فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سعد بانيها. Bismillahirrahmanirrahim. Pada kajian kita Syarhul Manzumatil Baiquniyah, kita telah selesai dari Khulasatul Qaul fi Hasan, kesimpulan dari hadis Hasan. Berikutnya, faedah berikutnya tambahan adalah Al-Qabus Shahihi wal Hasan, julukan-julukan hadis sahih dan hasan, atau nama-nama hadis sahih dan hasan. Qala Suyuti fi Alfiyatih, berkata Imam Suyuti dalam Alfiyahnya, walil qabuli yutliquna jayyida wa thabita as-saliha wal mujawwada wa hadhihi baina as-sahih wal hasan wa qarrabu mushabbahatin min hasan. وهل يخص بالصحيح الثابت أو يشمل الحسن نزاع ثابت. Nah. Walil qabul bagi hadis yang makbul. Hadis yang makbul yutliquna jayyida. Mereka mengitlaqkan nama jayyid. Nah, pada hadis yang makbul. Hadis yang wajib beramal dengannya. Asal kata makbul yang diterima. Di antara namanya adalah jayyid. Wa tsabit, demikian di antara namanya tsabit, as-salih wal mujawwad. Hadis salih, hadis mujawwad. Wa hadhihi baina sahihi wal hasan. Dan nama-nama ini berkisar antara hadis sahih dan hadis hasan. Dan waqarrabu ahlul hadis mendekatkan juga nama musyabbah, musyabbahat nama atau hadis al-musyabbah itu dekat dengan hadis hasan. Dengan hadis hasan sama seperti hadis sahih dengan hadis jayyid. Nah, mendekati derajat sahih. Nah, melebihi tingkatan hasan dan mendekati hadis sahih, ini namanya hadis jayyid. Adapun al-musyabbah, hadis al-musyabbah yaitu yang mendekati tingkatan hasan dan melebihi dari tingkatan dhaif. Dhaif yasir. Wa hal yukhassu bis sahihi tsabitu, dan apakah nama tsabit itu hanya khusus untuk hadis yang sahih? Atau yushmalul hasan juga, ataukah hadis tsabit juga termasuk di dalamnya hadis hasan? Niza'un tsabit. Di sana ada perselisihan. Di sana ada niza', yaitu khilaf bainal muhaqqiqin, dari ahli tahqiq, dari ahli hadis. Dan Imam Suyuti merajihkan di dalam tadrib, dalam kitabnya Tadribur Rawi, bahwasanya hadis hasan masuk dalam penamaan hadis sabit. Apabila katakan ada hadisun sabit, masuk dia hadis sahih atau hadis hasan yang makbul. Nah, ini makna ucapan Imam Suyuti yang telah disebutkan tadi, yang menyebutkan laqab-laqab hadis sahih dan hasan. Kadang dikatakan hadis jayyid, demikian hadis sabit, demikian salih dan mujawwad, yang bisa diamalkan dan wajib diamalkan dengannya dan diterima. Qala Al-Qasimi fi Qawaid at-Tahdits, berkata Syekhuna Yahya hafizahullah, berkata Al-Qasimi dalam rahimahullah dalam Qawaid at-Tahdits halaman 108, bayanu al-qabin
lil hadits tashmalus sahih wal hasan. Penjelasan laqab-laqab hadis yang mencakup hadis sahih dan hasan. Wa hiya al-jayyid wal qawi was salih wal ma'ruf wal mahfuz wal mujawwad was thabit wal maqbul. Dan laqab-laqab itu, nama-nama itu adalah hadis jayyid, hadis qawi, salih, ma'ruf, al-mahfuz, al-mujawwad was thabit wal maqbul. Ini semua nama-nama yang terkadang diitlaqkan oleh ahlul hadis terhadap hadis yang sahih atau hadis yang hasan. Hadhil alfaz musta'malatun inda hadil hadis fil khabaril maqbul. Lafaz-lafaz ini digunakan di sisi ahlul hadis, para ulama ahli hadis, pada khabar, yaitu hadis yang diterima, yang diamalkan dengannya. Wal farqu bainahuma anna al-jawdata qad yu'abbaru biha 'anis sihhah fayatasawa hina idzin al-jayyid was sahih. Nah, dan perbedaan antara keduanya atau antaranya yang akan disebutkan ini, bahwasanya al-jaudah itu terkadang diungkapkan dengannya tentang hadis sahih, terhadap diitlaqkan pada hadis sahih, sehingga ketika itu lafaz jayyid dan sahih sama tingkatannya. Illa annal muhaqqiqa minhum la ya'dilu 'anis sahihi ila jayyidin illa li nuqtatin. Hanya saja ahli tahqiq di antara mereka dari ahli hadis tidak berpaling dari menamakan hadis tersebut dengan hadis sahih kepada hadis jayyid, tidak menamakan ini sahih, atau apabila hadisnya sahih kemudian menamakannya dengan hadis jayyid, kecuali ada sesuatu faedah situ yang samar, yang tidak diketahui kecuali orang yang memahaminya. Ka'ayyar takil hadis indahu anil hasan lidzatihi wa yataraddadu fi bulughihi sahih. Nah, seperti di sisi ahlul hadis tersebut yang menamai suatu hadis dengan hadis jayyid, apabila hadis tersebut yartaki an hasan lidzatihi, lebih tinggi dan lebih kuat daripada hadis hasan lidzatihi, tapi yataraddad, dia masih tidak bisa memastikan, yaitu taraddud, ragu apakah dia setelah sampai hadis sahih atau belum. Jadi tingkatan jayyid antara hadis hasan dan hadis sahih, antara itu. Ini sisi al-muhaqqiq dari ahli hadis. Fal wasfu bihi hina idzin anzalu rutbatan min al-wasfi bis sahih wa kadzal qawi. Nah, sehingga menyifatkan hadis dengan jayyid ketika ini berarti dia anzal rutbatan, lebih di bawah tingkatannya daripada hadis yang disifati dengan hadis sahih. Demikian al-qawi, demikian hadis ketika disifati dengan hadis qawi. Nah, wa amma shalihu, hadis apabila suatu hadis disifati dengan hadis salih, fashmalus sahiha wal hasan, masuk. Apabila dikatakan hadis salih, itu mencakup hadis sahih dan hadis hasan. Li salahiyatihi lil ihtijaj, karena keduanya layak untuk dijadikan sebagai argumen dan hujjah. Layak seseorang berhujjah dengannya. Wa yusta'malu aidan fi dha'ifin yasluhu lil i'tibar. Dan terkadang penamaan saleh, hadis saleh juga digunakan pada hadis yang dhaif tapi layak untuk dijadikan penguat, i'tibar. Dan makna
Al-i'tibar ay mencari hadis. Mencari terhadap suatu hadis, apakah ada yang bersekutu dalam periwayatannya terhadap hadis tersebut. Pada suatu perawi terkadang dia dhaif tapi dhaif yasir, dhaif yang tidak terlalu parah. Dari sisi hafalannya atau karena ghalib, kekeliruan, sehingga yaslul i'tibar, pantas untuk dicarikan penguat atau dia dijadikan sebagai penguat. Sehingga ahlul hadis mencari dari masdar-masdar, dari masanid dan seterusnya, dari masdar-masdar hadis, apakah ada yang meriwayatkan seperti riwayat dia sehingga menjadi penguat baginya ataukah tidak. Nah, ini mana yaslulil i'tibar, layak untuk dijadikan sebagai penguat. Wa amal ma'ruf fa huwa muqabil munkar. Adapun hadis ma'ruf maka itu berhadapan dengan hadis munkar, itu lawan dari hadis munkar. Wal mahfuz muqabilus syadz. Mahfuz lawan dari hadis syadz. Wa sayati bayanu dzalika. Nah, dan akan datang penjelasan hal ini. Wal mujawwad والثابت يشملان الصحيح والحسن. Demikian hadis mujawwad dan hadis ats-tsabit itu mencakup hadis sahih dan hasan. Kadza fi tadrib, demikian pada at-tadrib. Wa qad arrafa al-Hafidz Ibnu Hajar al-Maqbul fi Syarh an-Nukhba billadhi yajibu al-amal bih inda al-jumhur. Nah, dan Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar rahimahullah dalam Syarh an-Nukhba memberikan definisi terhadap hadis makbul, yaitu yang wajib beramal dengannya di sisi jumhur, jumhur al-muhadditsin, jumhur ahli hadis. Wal muradu billadzi, di sini tertulis wal muradu billadzi lam yurajjah sidqul al-mukhbar bih. Ini situ ada yang mahdhuf, yang benar wal mardud alladzi lam yurajjah sidqu al-mukhbar bih. Yang tertolak, hadis yang mardud, yang tertolak adalah yang tidak dikuatkan kejujuran atau kebenaran kabar yang dia kabarkan dengannya. Atau Al-Hafidz Ibnu Hajar rahimahullah juga mengatakan billadzi ma yurajjah as-sidqul mukhbar bih, bukan lam yurajjah, tapi ma yurajjah, yang dikuatkan, yang dirajihkan kejujuran kabar yang dikabarkan dengannya. Nah, ini yang benar. Adapun sini wal murad billadzi lam yurajjah sidqul mukhbar bih, ini salah. Baik itu secara cetak atau semisalnya. Rujuk silakan dirujuk kepada Syarhin Nukhbah. Rujuk kepada Syarhin Nukhbah. Karena apabila ini disebutkan maka terjadi tanaqud. Yang wajib beramal dengannya, kemudian yang tidak dirujihkan kebenarannya. Ini tidak mungkin. Ini tanaqud. Apabila kita merujuk kepada Syarhin Nukhbah, yang benar adalah wal murad billadzi ma yurajjah, bukan lam, yang dirajihkan kejujuran atau kebenaran kabar yang dikabarkan dengannya. Berikutnya awalu ma man syahiral hasan huwa al-Imam Tirmidzi. Yang pertama kali mengenalkan dengan hadis hasan, yang memasyhurkan, menjadikan dia istilah hasan ini menjadi masyhur dan dikenal adalah Imam At-Tirmidzi. Qala Imam Ibnu Shalah rahimahullah fi muqaddimatihi, berkata Imam Ibnu Shalah rahimahullah dalam muqaddimahnya,
kitab Abi Isa At-Tirmidzi rahimahullah aslun fi ma'rifatil haditsil hasan. Kitab Abu Isa At-Tirmidzi rahimahullah adalah sumber asal dalam mengenal hadis hasan. Wa huwa alladzi nawwaha bi ismihi wa aktsar man dzakarahu fi jami'ihi. Nah, dan beliaulah yaitu Imam At-Tirmidzi yang memasyhurkan dan mengangkat nama hasan. Dan yang paling banyak menyebut penyebutannya dalam jami'nya, Jami' At-Tirmidzi. Wa yujad fi mutafarriqat min kalami ba'd al-masyayikhi wa at-tabaqati allati qablaha ka Ahmad ibn Hanbal wal Bukhari wa ghairihima. Dan didapati dari kalam-kalam yang terpisah dari kalam sebagian dari guru-gurunya dan tingkatan sebelumnya seperti Ahmad bin Hanbal dan Imam Bukhari dan selain keduanya. Qala al-a'immah. Nah, jadi Imam At-Tirmidzi yang memasyhurkan, yang paling sering menyebutkannya di dalam kitabnya. Walaupun didapati dari tabaqah sebelumnya orang yang datang dan guru-guru beliau dalam penyebutan dan menyifati hadis dengan hadis hasan. Namun yang paling banyak mengenalkan dan menyebutkan hadis hasan dalam kitabnya adalah Imam At-Tirmidzi. Adapun masyayikhnya, guru-guru sebelumnya itu secara terpisah. Qala al-a'immah, berkata para imam, al-hasan kas-sahih fil ihtijaj bih. A'immatul hadis mengatakan hasan sama seperti hadis sahih dari sisi berhujjah dengannya dan beramal dengannya. Wa in kana dunahu fil quwwah, walaupun hadis hasan itu di bawah hadis sahih dari sisi kekuatan. Nah, jadi hadis sahih lebih kuat daripada hadis hasan. Karena telah lewat bahwasanya hadis sahih itu yang memiliki dhabtut tam, kekokohan dan kemantapan dalam sisi hafalan. Adapun hadis hasan khifatut dhabt, itu kurang dari sisi kekuatan hafalan perawinya, sehingga disifati dengan hadis hasan. Wa li hadza adrajahu ta'ifatun min nau'is sahih, sehingga sekelompok dari ulama hadis memasukkan hadis hasan ini dari hadis masuk dalam macam hadis sahih. Kenapa? Karena sama-sama yuhtajju bih, dijadikan sebagai hujjah dan diamalkan dengannya. Sama dengan hadis sahih dari sisi ini. Kal Hakim Ibnu Hibban Ibnu Khuzaimah, seperti Imam Hakim, Ibnu Hibban dan Ibnu Khuzaimah memasukkan hadis hasan juga dalam macam atau dari golongan hadis sahih. Ma'a qaulihim bi annahu duna sahih al-mubayyan awwala, disertai dengan ucapan mereka bahwasanya hadis hasan itu tingkatannya di bawah hadis sahih yang dijelaskan sebelumnya. Wa qala as-Sakhawi, dan berkata Imam as-Sakhawi, minhum man yudrijul hasan fi sahih lishtirakihima fil ihtijaj. Bal naqala Ibnu Taimiyah ijma'ahum illa Tirmidzi khassah alaihi. Nah, di antara mereka itu dari ahlul hadis ada yang memasukkan hadis hasan dalam hadis sahih. Kenapa? Karena keduanya bersekutu dalam sifat al-ihtijaj bih, yang dijadikan hujjah dengannya. Hadis sahih dan hasan itu semuanya diterima dan wajib beramal dengannya. Bahkan Imam Ibnu Taimiyah menukilkan ijma' akan hal itu, kecuali Imam Tirmidzi khusus atasnya. Al-hasan maratib, dan hasan bertingkat-tingkat. Hadis hasan itu memiliki tingkatan-tingkatan. Qala adz-Dzahabi fil Mawqidah fa'ala maratibul hasan, sebagaimana hadis sahih juga maratib, tingkatan-tingkatan yang paling kuat, yang paling tinggi. Demikian hadis hasan. Berkata Imam adz-Dzahabi dalam Al-Mawqidah, martabah tingkatan yang tertinggi dari hadis hasan adalah Bahs bin Hakim an abihi an jaddihi. Nah, Bahs bin Hakim meriwayatkan dari ayahnya, yaitu Hakim ibn Muawiyah, dari kakeknya. Nah,
Wa Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Amr bin Shu'aib dari ayahnya itu Shu'aib ibnu Muhammad ibnu Abdullah an jaddihi, yaitu Abdullah bin Amr bin Aus. Ini semua silsilatu al-hasanah. Untaian perawi hadis hasan. Wa Muhammad bin Amr an Abi Salamah an Abi Hurairah. Dari Muhammad bin Amr dari Abu Salamah dari Abu Hurairah. Wa Ibnu Ishaq an Muhammad bin Ibrahim At-Taimi wa amsal dzalik. Dan Ibnu Ishaq dari Muhammad bin Ibrahim At-Taimi dan semisal itu. Ini tingkatan-tingkatan hadis hasan. Dengan ini kita telah selesai dari pembahasan hadis hasan, dan pada pertemuan berikutnya kita akan masuk pembahasan hadis dhaif biidznillah taala.